Txoj kev tuag mus dab ntiag teb, thaum txoj sia tu tag nrho, tus ntsuj plig yuav sawv tsees ntawm lub cev ntaj ntsug los mus, yuav pom ib tug pw rau hauv zoo li yus thiab. Pom tej poj niam me nyuam kwv tij sawv daws quaj rau tus hauv xwb, lawv yeej tsis paub hais tias yus nyob ntawd li. Thaum ntawd yus yuav tau mus muab lawv kov hais tias yus nyob ntawd los lawv yeej tsis paub tsis quav ntsej txog li, lawv tag zog mus quaj tus hauv xwb. Dhau ntawd mus yuav muaj ob tug dab tuaj puag saum rooj ntug tuaj, yog huab tais ntxwg nyoog, huab tais dab tso tuaj tos tus ntsuj plig ntawd. Thaum ntawd ob tug dab yuav tuaj muab txoj kev cai tuag qhia rau tus ntsuj plig ntawd, txwv tsis pub ua txhaum txoj cai, tsis pub ua rau ceeb neeg ntiaj teb. Nyob txhawm rau qhov kom dhau lub ntees. Thaum dhau lub ntees lawm, lawv yuav muab lub cev ntaj ntsug ntawd coj mus faus rau tom qhov ntxa. Ob tug dab ntawd yuav nrog tus ntsuj plig ntawd mus nyob rau tom qhov ntxa, yuav nyob kom puv ib tsug 13 hnub. Thaum tsis tau puv ib tsug 13 hnub mas tus ntsuj plig yeej tuaj heeb rov los vaj los tsev los ib yam li thaum uas nws tseem ua neej nyob. Tom qab dhau ib tsug 13 hnub ntawd lawm, cov hauv vaj hauv tsev muab tso plig tas, ob tug dab ntawd yuav muab tus ntsuj plig ntawd muaj ib tug duab ib tug plig, yuav muab tus ntsuj duab tso nyob zov lub qhov ntxa thiab zov lub cev ntaj ntsug. Ho ob tug dab ntawd yuav coj tus ntsuj plig mus thawj thiab mus lawm saum ntuj. Ob tug ntawd yuav muab tus ntsuj plig coj mus nce ib tug ntaiv ntuj siab li siab mus txog puag saum qaum ntuj, mas yuav pom ib lub rooj ntug ntsia rov tuaj rau ntiaj teb ib zaug ua zaum kawg. Dhau ntawd yuav mus txog rau thaj chaw uas peb tib neeg ntiaj teb hais tias yog kev khaub lig. Ntawm thaj chaw kev khaub lig no yuav muaj peb txoj kev los sib tshuam, txhais tau hais tias ib txoj kev nco ua ob txog. Txoj mus rov sau sab xis ces yog mus rau tub tuag teb, txoj mus rov rau sab laug ces yog lov rov los hauv ntiaj teb no lawm. Ua li peb cov tib neeg uas muaj muaj mob muaj nkeeg ces es ho rov zoo los ces yeej mus txog rau ntawm thaj chaw kev khaub lig no xwb, tsis mus txog tub tuag teb li. Yog li lawv mus txog ntawm no, muaj ib co dab zov rooj ntug ntawm no, yuav saib lawv cov ntaub cov ntawv noj ntaub haus tsis tau tas, ces yuav taw kev rau lawv los txoj sab laug ces rov los tshwm ntiaj teb no lawm. Ho txoj mus sab xis ces yuav mus rau tub tuag teb. Yog li ob tug dab ntawd yuav muab tus ntsuj plig ntawd cob rau ob tug dab txuas ntxiv, yuav coj nws mus dua taug dua ib txoj kev tshiab. Txoj kev no yuav muaj ib co paj tawg liab ploog, tsis muaj ib daim nplooj li. Yuav coj tus ntsuj plig no mus taug txoj kev deb li deb tau. Cov paj no peb tib neeg ntiaj teb hais tias yog paj zaub qaub paj zaub qias. Pheej taug pheej taug txoj kev ntawd mus deb li deb, yuav mus txog rau ib lub rooj ntug thwv ob. Lub rooj ntug no peb neeg ntiaj teb hais tias yog rooj ntug tsuam tob. Yog li ua tib neeg nyob rau ntiaj teb muaj kev txhaum kev tsis ncaj ncees rau luag lwm leej lwm tus, ces lub txim yuav raug txiav rau ntawm thaj chaw no kom tag. Ua li cov neeg uas muaj txim loj thiab muaj txim tsawg thiab tsis muaj txim los kuj puav leej yuav tau los txiav rau ntawm thaj chaw no mas thiaj li yuav tau mus dua lawm tom ntej. Thaj chaw no muaj ib co dab zov, cov dab no loj heev. Muaj ib tug mas loj li loj siab li siab, lub ntsej muag yog ntsej muag twm, taub hau yog taub hau nees. Tus no yog tus thawj tswv dab nyob rau thaj chaw no ua tus txiav txim. Dhau ntawd txiav txim tag, yuav muaj dua ob tug yuav coj tus ntsuj plig ntawd mus rau ib txoj kev tshiab, taug txoj kev ntawd mus deb li deb. Peb tib neeg ntiaj teb hais tias yog kev tuag tshaib tuag nqhis. Ntawm tej qab ke qaum kev no mas muaj cov dab tuag tshaib tuag nqhis coob heev li. Cov dab tuag tshaib tuag nqhis no yog cov neeg ntiaj teb thaum ua neej nyob tuag tu caj tu ces, tsis muaj qeej tsis muaj nruas, ua rau lawv yuav ua dab los ua tsis tau, ua neej los ua tsis tau, tsis muaj neeg npwg tsis muaj neeg laig txog, ces thiaj li ua dab tuag tshaib tuag nqhis nyob ntawm tej qab ke qaum kev ntawd txhua nrho pawg pes lug coob li coob. Ob tug ntawd yuav coj tus ntsuj plig mus deb li deb, tau mus txog puag tom kev kawg yuav muaj ib tug dej loj li loj daj rhuv xwb. Tus dej no muaj lub npe hu hais tias yog niam dej dag. Tus dej dag no muaj ib tug choj hla rau sab tid. Ntawm lub hauv paus taw choj ntawd muaj ib lub tsev me me, mas muaj ib tug niam poj dab zov lub tsev ntawd. Tus niam poj dab no mas nws zov ib tais dej iab dej daw rau ntawd, yog thaj chaw uas peb tib neeg ntiaj teb hais tias haus dej iab dej daw. Koj yuav tsum haus dej iab dej daw mas thiaj li yuav hla dhau tus choj ntawd rau sab tid, yuav tau mus thawj thiab dua tshiab. Ho yog tsis haus ces yeej yuav tsis tau mus thawj thiab li. Ua neej nyob rau ntiaj teb, peb tib neeg ib leeg yeej muaj ib lub ntim nyob rau saud, txhawm rau mus haus dej iab dej daw. Koj yuav tsum tau haus thiab tsis haus los yeej tau. Muaj ob txoj kev rau koj xaiv. Txoj ib yog koj haus ces tus poj dab ntawd cia li tso ob tug neeg xa koj hla dhau choj ntawd sab tid mus lawm xwb. Txoj ob yog koj tsis haus ces koj yuav tau nyob thaj chaw ntawd li ib txheeb xyoo rov tom qab mam tau mus thawj thiab. Cov tib neeg nyob rau ntiaj teb lawv muaj kev hlub kev tshua tsis tau tas, tseem xav nyob dua muaj dua nyob rau lwm tiam, mas txog thaj chaw no lawv tsis haus, mas lawv yuav nyob rau thaj chaw ntawd li ib txheeb lub xyoo, mas yuav pom tus tib neeg uas lawv hlub thiab lawv nco ntawd ib sij los haus ib ntig dej dhau mus zuj zus lawm. Ces tom qab ntawd koj tsis haus koj yuav tau mus nyob rau hauv qab choj nrog cov ntsuj plig uas tsis haus thiab nyob rau hauv coob li coob thiab tiv txoj kev txom nyem mus txhiab txhiab pua pua xyoo. Tom qab puv ib txheeb xyoo, yog koj txoj kev hlub tseem ruaj khov li qub mas koj mam li tau los mus rau saum qaum choj saud nyob thaj chaw ntawd tos tus neeg koj hlub los txog rau thaj chaw ntawd mam li los haus dej iab dej daw ua ke. Mas tus poj dab ntawd mam li tso ob tug neeg xa koj hla dhau tus choj ntawd rau sab tid. Sab tid muaj ib daim phiaj pob zeb mas loj li loj siab li siab, yuav sau tag nrho ib tug tib neeg peb tiam neeg rau ntawd. Tiam tag los thiab tiam uas tuag mus ntawd, thiab tiam uas yuav mus ua neej tshiab nyob rau tom ntej no. Dhau ntawd mus, ob tug dab ntawd yuav coj koj mus taug ib txoj kev deb li deb tau. Txoj kev no mas muaj pob zeb muaj pob tsuas siab li siab loj li loj, kev phem li phem, mus deb li deb, yuav rov mus pom dua ib tug dej loj li loj liab ploog xwb. Tus dej no muaj ib tug choj ua peb tshooj, tshooj puag saum ub kawg nkaus saud mas cia rau cov tib neeg uas ua ib txwm ua neeg zoo nyob rau ntiaj teb, tsis muaj kev tsub muaj tsim txom luag lwm leej lwm tus, thiab nws yuav los mus thawj thiab ua neeg zoo mas nws mus rau txoj kev saud. Tshooj thwv ob mas yog hom tib neeg uas nyob rau ntiaj teb, ib ke ua zoo ib ke ua phem. Hom no yuav los mus ua tus tib neeg coj tsis tshua ncaj, nws nyiam ua zoo thiab nws nyiam ua phem. Hom thwv peb puag hauv ub ces yog hom tib neeg uas nyob rau ntiaj teb ib txwm nyiam ua phem. Tau dhau tus choj ntawd sab tid ces yuav txiav txim tau hais tias koj yuav los mus ua tib neeg lossis yuav los mus ua yam dab tsi lawm. Dhau ntawd yuav los mus taug ib txoj kev deb li deb, mam li mus txog rau vaj loog huab tais dab uas peb hais tias yog Nywj Vab Teem. Thaum mus txog Nywj Vab Teem lawm, koj mam li mus nqa ntaub noj ntawv haus, kev ua neej kev thawj thiab nyob rau ntawd tag huv tib si. Koj daim ntawv uas koj yuav nqa los mus thawj thiab tuaj yeem txiav txim tau rau koj los mus ua tus tib neeg poj niam los txiv neej, tej niam tej txiv txoj kev ua neej nyob rau hauv phau ntawv hauv tib si. Hnub twg ua neej tas daim ntawv ntawd ces yuav tsum tau rov qab mus dua thawj thiab dua tshiab. Dhau li yog hom yuav los mus thawj thiab ua nyuj ua twm ces nws yeej muaj nws ntaub ntawv nyob rau ntawd, ua tsiaj ua txhu los muaj tag nrho huv tib si thiab. Yog li koj daim ntawv ntawd txiav txim tau hais tias koj yuav los mus ua poj niam lossis yuav los mus ua txiv neej. Yog yuav los ua poj niam mas yuav koj daim ntawv ntawd liab liab thiab yuav nkag los mus rau lub rooj ntug uas liab liab, ces yog thawj thiab los mus ua poj niam. Ho yog yuav los mus ua txiv neej ces yuav tau ib daim ntawv ntsuab ntsuab thiab lub rooj ntug uas yuav los mus thawj thiab ntawd mas ntsuab xiab xwb. Ho yog los mus ua tsiaj ua txhu ces lub rooj ntug ntawd dub dub thiab daim ntawv uas yus nqa los mus ntawd dub dub xwb. Dhau ntawd ces nyias yuav tau los mus thawj thiab nyias raws li txoj kev nyob hauv daim ntaub daim ntawv uas huab tais dab muab rau yus nqa los mus.